Hello guys. Aujourd'hui, on va faire les bactéries en multiplication intracellulaire. Donc, هما des bactéries يحتاجون un support اللي هو la cellule, les cellules eucaryotes. هاد les bactéries soit les bactéries intracellulaires facultatives, soit les bactéries intracellulaires strictes. Les bactéries intracellulaires strictes يحتاجوا strictement une cellule hôte. Donc لازم يكون عندها un support parce qu'elle est incapable de faire la réplication autonome. Mais les cellules intracellulaires facultatives peuvent se multiplier dans les milieux avec ou sans cellules. Les كما رايحين نحكيو عليها اليوم les Legionella pneumophila. Donc le développement تاع donc هاد لي بكتيري رايحين لو ديفلوبمون تاعهم راح يكون في دي سيلول سيبل. لي سيلول سيبل هادو شكون هما كابابل يكونوا لي بولينوكليير، لي ماكروفاج، لي سيلول ايبيثيليال. هاد لا بوسيبل قالك بوسيبل سوبرفيسي دي بكتيريا en fonction des cellules cibles. قالك لو سيرفي تاع لي سيلول هادو grâce à plusieurs mécanismes capable تكون هاد les bactéries s'adaptent avec le pH ou là عندها la capacité de se multiplier dans les vacuoles ou là le cytosol. هاد les bactéries s'échappent au système immunitaire. Donc ça m'a رايحة une action chronique de mise en culture possible, pas d'antibiogramme. Donc ماناش capable نديرو culture parce que هما nécessitent des cellules donc لازم يحتاجوا les cellules hôtes ou pas d'antibiogramme. Donc le diagnostic indirect هو nécessite la sérologie ou les antigénémies وهنا l'intérêt de la PCR. ما نفهموا هاد لي سيلول كيفاه يخدموا كيما على بالنا. البروسيس تاع الفاغوسيتوز كيفاه يصرى عندنا لي بولينوكليير نوتروفيل سيركول دون لو سون كاين دونك كي لو في انه يدخلوا لي بكتيري هادو لو بروسيس تاع الفاغوسيتوز رايح سو ديكلانش. Donc رايحين لي بولينوكليير هادو نوتروفيل ولا لي ماكروفاج هادو vont adhérer et entourer les bactéries. Donc رايحين يشكلونا الفاغوزوم يديرولنا دي بسودو بيي هادوك الارجل الكاذبه ويديرولنا الفاغوزوم. هنايا هذا نسميوه الفاغوزوم. اي ابري من بعد واش يصرانا الفاغوزوم هذا intracellulaire va normalement هاد الفاغوزوم هذا رايح va fusionner avec le lysosome. donc هنا كاين لي ليزوزوم كما على بالنا لي ليزوزوم فيهم لي زنزيم كي عندهم لا كاباسيتي دو ديغرادي لي بارتيكول étrangères ولا exogènes. donc رايح se fusionne معها. لو في انه سو فيزيون معاها راح تكون كاينه تكون ان ليبيراسيون تاع لي بارتي تاع لو ليزوزوم. دونك تصرانا اون ديغراداسيون تاع لي بكتيري. مي هنا في ليطا هذه في لي بكتيري ا مولتيبليكاسيون انترا سيلولار هاد لو بروسيس هاد الكاسكاد هذا رايح يصرى فيه ان ديريغلمون. دونك راح ديريغلا لي بكتيري هادو سوا عندهم لا كاباسيتي باه يمبيشيو لا فيزيون مع لي ليزوزوم سوا عندهم لا كاباسيتي دو même تصرى الفيزيون مع لو ليزوزوم عندهم ils vont s'adapter avec le pH acide تاع لي ليزوزوم تاع لي سيكريسيون تاع لي ليزوزوم. ou quand même ils vont se multiplier quand même في الفاغو ليزوزوم. soit ils sont capables هاد les bactéries هادو
جونغ يخربوا هاد لو فاغو ليزوزوم ويخرجوا لو سيتوزول، وهنا يديروا لا ملتيبليكاسيون تاعهم. سوا عندنا 3 possibilités. سوا هما capable يمبيشيو لا فيوزيون مع لو ليزوزوم، سوا capable باهي s'adapter avec le pH acide تاع le phago lysosome، soit troisièmement capable de genre يخربوا هاد le vacuole ou vont se multiplier dans le cytosol في البلازما. اللي رايحين نحكيو عليها اليوم هي لا ليجيونيلا. لا ليجيونيلا قال لك هي une maladie la maladie légionnaire ولا ليجيونيلازم. قال لك la famille Legionnaire comporte un seul genre ou le genre Legionella. كاين 58 espèces. Le Legionella degré L pneumophilia هي responsable de la grande majorité des cas. Donc اللي راح نحكيو عليها اليوم هي L Legionella pneumophilia. كاين 16 sérologies. Parmi هاد les 16 كامل كاين sérogroupe. Donc parmi 16 groupes هادو sérogroupe هادو كاين un sérogroupe هو les prédomine في 85% من les cas. هذا question في les contrôles. قال لك واحد من لي سيروغروب، واحد من 16 الاخر هو اللي parmi 16 سيروغروب هو اللي prédomine. les habitats. ليجيونيلا هذه هي بكتيريا إنالي. دونك هاد البكتيريا هي دونك نقولوا إنالي، دونك هي وين حتكون في ناتوريلمون حتكون سواء في لي زو في الماء، المياه لي زو دوس كيما في لي ريفيير ولا لي لاك، سواء في لو سول اوميد. دونك نلقاوها سواء في المياه ولا في التربه ماشي جافه رطبه. هاد ليجيونيلا هي لوريجين تاعها هيدروتيلوريك في ليتا سور ارتيفيسيال، كابابل نلقاوها في الماء تاع لي زو شود، لي بيسين، لي بان capable نلقاوها في نيبوليزاتور باسكو هي سو مالادي نوزوكوميال. دونك الناس اللي تروح للسبيطار كابابل تهزها معاها. دونك هذا ثاني اوكيستيون في الكونترول. قلنا باللي elle se multiplie dans les protozoaires libres les amibes. دونك هذا ميم هذا كيستيون في الكونترول قال لك elle se multiplie dans les protozoaires libres surtout les amibes قال لك في l'environnement avec lesquels elle vit en symbiose vivre ensemble. دونك هي هذا كي بروفيتي فيها منها وهي تبروفيتي منه. Les températures optimales de multiplication هي entre 25 et 45 degrés. ما هذا question في الكونترول. هادو à apprendre. La Legionella est une maladie à déclaration obligatoire. parce que là كان لقيت واحد مريض بالليجيونيلا كاين ان سورس. دونك كاين سورس مثلا الماء ولا تراب ولا الاخر، ثم لازم يعرفوا شو هو الاندروا هذا اللي فيه لي بكتيري هادو باه يروحوا لوتيو كونتر هادو لي بكتيري باه باسكو كابابل تسمى البلاصه هذه كامله تمرض بها. سي بور سا هي مالادي ا ديكلاراسيون اوبليغاتوار. Elle est observée toutes les années avec un pic saisonnier en été et en automne. La contamination, elle se fait essentiellement par inhalation d'eau contaminée diffusée en aérosol. Par exemple, الواحد قاعد يتوش يشم هذاك الهواء ولا مثلا يبلعو ولا ويدخل في لي بومون تاعو. قالك pas de contamination interhumaine ou pas de transmission manuportée. Donc ما كاش
مثلا واحد يغسل بالماء ومن بعد يهز حاجه ولا تهز حاجه واحد مريض ولا ليسونسيال هي انالي برك. هذا هو الوي تاع كونتاميناسيون تاع برك تاع كونتاميناسيون تاع برك. So le pouvoir pathogène. قبل ما نحكيو على البوفوار باثوجين رايحين نحكيو على لا فيزيوباث تاعها. لا فيزيوباث تاع لي ليجيونيلا. La contamination se fait par inhalation des aérosols. C'est l'inhalation soit le main, soit les sols humides. Les bactéries les bactéries في الدقيقة ذاك normalement كاينة هنا مش هنا لا ما كاينش. So les bactéries واش رايحين يديروا؟ les bactéries رايحين يلقاو vent. Les bactéries adhèrent à la surface de l'épithélium bronchique. Donc les bactéries رايحين يلصقوا صادر في l'épithélium bronchique normalement. So elles sont éliminées par la clairance mucociliaire. Donc normalement هما éliminés par la clairance mucociliaire. دونك يجيو لي ماكروفاج رايحين يديروا لهم البلعمه حتى خلاص جون بكتيريا نورمال عاديه دارت لها البلعمه فلاغ ريسبيراتوار. مي ان كا دون التيراسيون دو سي ميكانيزم سما لي بكتيري attendent l'espace alvéolaire où elles sont phagocytées par les macrophages. Donc هاد لي بكتيري رايحين تصراهم بالعامة قلنا بلي ماكروفاج. و لي بكتيري vont échapper à l'activité microbacide. Ils se multiplient au sein des phagosomes. So like I think you say this one. So كما قلت قبيله لي ماكروفاج رايحين يديروا البلعامه. سو ها هو الفاكيو ليزو سو ديما نتلخبط في اسمه الفاغوزوم. سو ها هو الفاغوزوم. من بعد هاد لي بكتيري كابابل دو ريزيستي les enzymes lysosomiales. Donc ils vont se multiplier dans la cellule jusqu'au وين عندها وين تزيد لا ملتيبليكاسيون تاعها غادي يديروا لنا اون ليز سيلولار او رايحين يديروا يعاودوا لو ميم سيكل ويزيدوا يديروا ينفكتيو دوطخ سيلول d'autres macrophages ولا les polynucléaires neutrophiles parce que هما responsables de processus تاع الفاغوسيت. So le responsable la Legionella est responsable d'une alvéolite aiguë. Les pneumophiles est le responsable de la majorité de Legionella d'origine hydrotellurique. رايحين نحكيو دركا على لو بوفوار باثوجين. لو بوفوار باثوجين تاعنا واش هو؟ قالك شي لي زيمونو ديبريمي. لي زيمونو ديبريمي ليجيونيلا رايحه ديرنا لو ليجيونيلوز سيفير. ليجيونيلوز سيفير كيف رايحين نقرا قبل ما نحكيو على لي زيمونو ديبريمي رايحين نحكي بساعه على لي سوجي سان. باه نفهموا لي زيتاب كيف حيصراو. لي سوجي سان نورمال عادي خلاص. قالك لي سوجي عندهم اون اميونيتي كومبيتونت. قالك لو سيندروم رايح كي يدخلوا ليجيونيلا رايح نلقاو عنده ان سيندروم بسودو غريبال جونغ شغل عنده اون غريب نورمال sans pneumonie. Donc ما عنده حتى l'altération تاع les alvéoles. Donc la guérison passe parfois inaperçue et même en quelques jours. Donc capable تعدينا ما نتولهولهاش خلاص باللي الباسيون هذا راهو مرض. قالك وهذه اللي نسميوها لا فيèvre de
la fièvre de Pontiac. Elle est plus bénigne, responsable d'un syndrome plus. La fièvre de Pontiac. La fièvre de Pontiac. Fièvre de Pontiac, on a chez les immunocompétentes. Mais qui a un sujet immunodéprimé. Immunodéprimé, donc, une altération du mécanisme de l'Alzheimer. Donc, l'incubation de des jours. On a des manifestations syndrome pseudo-grépal, même roi. Pneumonie s'évalue vers un pneumonie sévère aiguë, très fébrile, trouble digestif. كي نشوفوا في biologiquement رايحين نلقاو cytolyse hépatique et atteint rénal رايحين نلقاو une hyponatrémie. So third way de manifestation. Donc on a trois ways de manifestation. Manifestation chez les immunocompétentes اللي قلنا حيروحنا par un syndrome pseudo-grépal اللي capable ما نشوفوهش خلاص ويرتاح نورمال عادي خلاص ونقولوا لها باللي هي نسميوها la fièvre de Pontiac. Soit chez les immunodéprimés رايحين نلقاو légionellose sévère. Légionellose sévère رايحين نلقاو l'incubation من 2 حتى ل 10 jours من نهار دوش مثلا من 2 حتى ل 10 jours. بعد نلقاو des manifestations syndrome pseudo-grépal, pneumonie sévère aiguë avec fièvre طلعت له بزاف, trouble digestif, cytolyse hépatique et atteint rénal ظهرنا par une hyponatrémie. Third way de manifestation هي la forme de extrapulmonaire. Les formes extrapulmonaires, elles sont rares, mais surtout chez les immunodéprimés. Les formes, on a des manifestations neurologiques, cardiaques, digestives, rénales, musculaires, cutanées, articulaires. So هنا واش حكات لنا هنا يعني كاتبه غير الحوايج اللي نورمالمون تجيب عليهم في الكونترول. قالت لك ليجيونينا بنوموفيلا de sérogroupe 1 هما des cocobacilles gram négatifs, faiblement colorés, non sporulés, non acido-résistants, non capsulés. Devant toute pneumonie, donc هنايا يحكي لك جون كي يجيك واحد سميتلو ليجيونيلا هذه هي تريزيستي ناتوريلمون لي زونتيبيوتيك. دونك كي يجيك واحد عنده ان سيندروم بسودو غريبال دونك عنده غريب تمدلو ان antibiotique, donc devant toute pneumonie accompagnée d'une absence d'amélioration ce traitement par les bêta-lactamines رانا نحكيو مع ليجيونيلا.